Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagut kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines, ti umuna apaset ti makalawas apakasantaan arapauluan. Panaglupos ti panawin. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. The memories shared together kept that love alive. Amo ka na bannog ka na magmag na, Amelia. Kabaalam ka di pa eh. Abangan magbabawi kan. Kaslain bagamatan nga agbabawi nga inayat ka, Fernando. Pilya ka talaga. Abangan no kasta ngagpaiso. Nagseryoso ka na nang ibaga? Nay matangam no kasano ti kinanumumi. Naulimat ti lugar mi. Malaksid lang, iti uni lagi ti tumatayab. Awan sa bali na mangnag mo. Awan pulos pa nagbabawi kasi murot kan ka, Fernando. Idi pa lang nga kinidaw ko kan ka ngay pasyarnak dito'y lugaryo. Kas makitam, kasabaan kan kamaisan na iti maadi-adi akaturturudan analabsanta. Aging ka nakadanon ta dito'y purok mi. Nagita ti pagtataudan ti pagbibiyag mi. Kastat ti kinano mo ti biyag mi dito eh. Inayat ko ti si Bubo kalaki na taom, Fernando. Uray kasano ti kinakurapay mo. Saan aday ta ti tubang tapno ayatan ka? Makapabusog iti puso rin iti mangmangi ko ken ka, Amelia. Ulitak ti saludsud ko itay. Kabaalam ka di pa iti magna. Saan ko asong batan day ta sa ludsud mo? Itay pa'y nga urayat nga ipatuldom ti balayo. Dinamag ko no kabaalam pa iti magna. Sumangat ta pa iti day ta aturod. Sakbay ang makagteng ta iti balay. Mabaling nga iti dayto aguntaway. Nakadano nanda Fernando, kanamilya. Nagadung agar-aram iti anak ko. Pasik da amin a professional. Narwam iti biyag diti syudad. Sulpasan na. Nakiayan-ayat iti tagalengdeng. Kita man lang ti maaramidan ti ayat ako nada. Hangam, saan to nga ta nga agpapaawi? Naglamis ti danom yun. Sapay lang naglamis ti panawan. Ay na, urayak lang ko ti marman. Ay. Nalamis ngamin ti puloy ti angin, ito tapaw ti turod. Nagado kayam amo yung iti aglawlaw ti balayo. Nagado ti bunga da. Makapangpanganak iti prutas. Agi na nakapay. Urentun mo malaman nga agpurusta iti prutas. Nag-iimang nga ti maturog dito'y anya. Aywan kayam, anya ti awag iti dayjay natayag a bantay. Ay, dayta ti bantay bunton. No makatapaw kay ti dayta a bantay, matanawagan ti si bubukal nga ilimi. Kasla adayo dayta a bantay. Talagang adayo. No kahit mo ti makainan na itusto, sumrek ka dita kwarto. Amelia! Fernando! Simangpat kayo gaya man. Sinukon ko ni Amelia dito balayo na Carmelita. Isublik mo't lang ka na kayo asibubukal. Kaslaim imagine nagpailaang ijay lugaryo, Fernando. No mabalin, agsubli tamat lang ijay. Ha? Anya? Nakaragragsakak kabayatan ti kadak ijay mamang. Akaduak ti ay ayatag alalaki. Aste, saan ako na makapagbayag?
Agsubli akmat lang iji lugar mi. Adu tinapanawak at trabaho ijay. Madamdaman ton. Nabannog ta nagbiyahe. Wenmot ngamin. Gaputa sinangailim anasaya at ti anak ko. Dagkala pagyamanak daytakan ka. Amelia, mangisagana ka man pailang iti merienda. Kabayatan iti panagsarsarita mi pailaang. Lalaingim ti agistorya, mamang. Saan o na ya maun-uni ni Fernando? Manipod itay nakapanaw ni Fernando. Saan ka matagtagari? Saan nyo ka di amadlaw, analidayak, mamang? Mailiwak unay ka ni Fernando. Katno ka pampanaw na lang, Amelia. Talaga ka di kay ayatam? Saan nga agbaliw ti panunot mo? Ti puso kan panunot ko ti mangibagbaga, mamang. Ay ayatak unay ni Fernando. Diyak kabalan ti mayadayo kan kuana. Patpat gandak nga anak yo, saan ka di, mamang? Katarigagayo ti pakaragsakak. Ala. Mamati ako na talaga nga ayatam ni Fernando. Wen, mamang, awan ka asping ti panagayat ko ka ni Fernando. Girl, I need you. I need your love. Ay ayatan ka unay, Fernando. May liliwakan ka. Sikalati ka na yun ko apin ang panunot. Amelia, amok a kinasarita na ka ni mamang mo, apaman ang nakapanawa. Apay ni mamang ti panunutam. Saan ka di ngay ayatan? Ay ayatan ka unay. Kung gaya. Nakapagtubo na iti mais nga inmula tayo di. Kahit iti binukwal tayo asubwal ti saba. Nakaungar na mo iti nakayakaran da. Kahit nalagip ka. Nalagip na klaan? Saan nakakailiw? Kailiw ka unay. So nga ron nga narakop ka adagos itay. Numapalin lang ko ma. Saan ka na mayadayo iti imatang ko? Agpada tagayam iti marikrik na. Ti amok. Gaputan na mo nakapilya. Impagarup mo aparparaw paw lang ti panagayat ko kan ka. Nakagasgas sa taklaunay, Amelia. Ta itilaksid ti kinanumok. Saan nga iso titubay ti panagayat mo kanyak? Apay asan kayo ang matimtimak, mamang? Or-orayan ni Fernando tiya anugot yo iti panagkasarmi. Ninamnamak na ito ang pagtungpalan ti ayan ayat yung. Kahit ko adamagan ka na kayo. Kap-kap na kanyo ka di matlaang ti pangadang yo. Nakapagtulag kami na naimbag, mamang. Ni Fernando ti kayat ko asumumpat. Ay ayatik unay ni Amelia, nana. Oray nanumuak laeng. Aramidak ti amin nakabalak amang biyag kinkwana. Agbinulik kami itirigat kan namay. Fernando, kakaisuna a babae nga anak ko ni Amelia. Dungdungwan unay dagiti talo a lalaki a kakapsat na. Pasig kami mat alalaki nga kakabsat, nana. Tanda kabsat mi a babae, buridak, ngam nasapa api mosay. Nakitak dagiti ladawan ni Amelia. Kat adda pagkakaingasan day ti kabsat mi.
Nakitak tila dawan ti babae kabsat ni Fernando, mamang. Talagang nagkakaingas kami. Bueno, da kayo ti makam. Laglagi pa niyo. Nasa graduhan ti matrimonyo iti panagkasaryo. Kat salimat matan niyo kumadayta. Sumagmamanupay nga daw ti palabsen. Agkasar kaminton ka ni Amelia. Nakaragragsak ni Amelia. Idi pinasyal ko iti syudad. Nakasaganan ti amin. Ngam, pampanunutak. No kasano amay paay ko tinakairuwaman na abiyag. Kastamot ni mamang na. Saan pa yan nakita ti ina na ti lugar mi? Iti simbahan di tababa ti pagkasaran mi. Anyan tulangan ti makunana. Nagragsak launay, Fernando. Naan-anayan nga agasawa ta. Nakaragragsak launay. Nakaragragsakak mo't Amelia. Kablaawan kayo itinaragsak a panagkasaryo, anak ko. Sapay la kumata naragsak ti panagdanayo. Agaman kami, mamang. Oh, nakasaganan ti mga retrato kada tayo. Agplastar kayon. Kas makita yung mamang. Iti arubayan ti simbaan kinakaidasaran dagiti taraon. Nadlaw ko ti ayat dagiti kalugaran nyo. Natunos kayo, naragsak kayo. Dahita ti mabalin kong ipagpanakkel diti lugar mi, mamang. Nakita na kayo ni Fernando ang nagturong dito'y kamuyungan. Kinisiiman nakasurutan kayo. Nakasaganan dagiti iyawid yu ti panagsubliyo ijay syudad, mamang. Nagturungak dito'y tanong mabalin. Diyak kahit ang mga asawam ti ibagakkan ka. Diyak kahit ang masair ti riknana. Maawatak ti kayat yu asawan, mamang. Nalanglang da ito'y alugar. Naimatangan yun no kasano ti kinanumo ti panagbiag dito'y. Amelia, kasano akabaulam ti agbiag iti kastoy alugar? Ibtura kamin arigat, mamang. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Saan kayo kumangag dua-dua? Di yu panunutan na nagbidtutak. Nalpasan ti kalay sayo ken ni Fernando. Di kagdanag anak ko. Saan da kaabay-bayan kadagiti kakabsat mo? Girl, I need you. I need your love. Dagiti dadakkelyo kan dagiti kakabsat mo lang tinadanon ngagmulmula iti mais. Napanak na ngalay ti sidaan. Naimbag ta nakasangat ka diti pagmulmulan iti mais kan man eh. Ne, madlawan di tiyan mo. Kinabaalak pa ilaang mat. Amangan na niya ti mapasamak iti sikog mo. Mananga asin ni Apo Diyos. Tiyak kayat nga dada sa mapasamak ken ka, Amelia. Amangan na damasao ni mamang. Kan nangiti kakabsat mo kanya. Saan ka madanagan, Fernando? Jack bye-bye antibagik.
Nasani itat ni narang tiinit. Kumay ka. Agawid mo tanda tatangit ng madamdama. Inton malaman na maituloy da ito eh. Ay na, ay na, ay na. Naglungpod, na ito'y apok. Ay na, naibagbanta na panunot mo adito'y syudad, tinagpas ngayam, Amelia. Kat nairanamat as sinarungkaran na ka ni Fernando. Kat iso tinangitaray ka dito ospital. Natong palmat lang ti harapap ko ang babae ko matiw mo na nga anak mi ka ni Fernando, mamang. Kastoy kalatay di sikat imaladag ka. Oh, kat, naghayap di plano yung agasawa. Inton makarwarak dito'y ospital, mamang. Agawid to ni Fernando. Kat inton ada makabulan ni Bibi. Surutak matlaang ti asawak. Amelia, ada ko makidawag kan ka anak ko. Indon adan may sa atawan ti anak yu. Kaya't ko nga agnaad kayo kumaitisidong mi, iti kakabsat mo. Apay sinurot nak dito kasabaan, Amelia. Di mo't maululaw ka. Si Mayat matantirik nak. Anya rin tayo iga, ma'am? Naglupusan ti ulag. Dakkel lakit di nga ulag da ito eh. Narigatan lakit di naglupos. Taimputipot na nga tatibagina kadang iti na duma-duma a pinuun ti saba. Ngam madlaw ko. Babasitin nagti sinapad da. Kan nasamag una yan. Masapula mayakar lagi ti dumakilan na subwal. Fernando, masikugak manan. Dahil yun ti may kaduang anak ta. Kumusta nga tan ni Christina? Mailiwak iti inaunang anak ta. Amukmat kat di. Nga adday tinatalgad a kasasaan. Kung maibagak kada kayo, Lola. Uray ta, bakasyonin ton bigat. Iliwag ko madapapangkin, mamang. Ay da, dabayak kag paisoon asan da simbarong kartak iti dadakkel mo. Bakumi kumdagat ay ti bangkag. Uray ni mamang mula kumamat ti sumarungkar. Tulungan na nga ta ni Papang, Lola. Sa asikaswan na nagiti kakabsat ko. Ay, uray dagiti dua kakabsat mo. Kailiw da kalakit diyan niya. Si kalagamin tinaya tayo kadakwada. Ay, palubusan na ka di, Lola. At subli ak matlada agos. Awan mo't lang ti Serbina, no? Pagsubli ka, apok. Sa paam to ti agbiyahe, tapno saan ka mapudutan iti dalan. Uray ton tengan rabi ikumangag biyahe ak. Tapno apag isunto, nga agsapa inton makadana na kitjay. Aldaw ti tiyenda iti ili, kat ada sumrag alugan ijay. Ay, uwin nga agpaiso, Christina. Ang kabailam ka diti agmay-may sa apok? Kabailak, Lola. Sa anak mo't nga ta mayaw awan? Di minamdamaan nagbakasyon ka. Pasensya kan ano sanda ka na sa rungkaran. Makumikom kami ngamin unay ti bangkag. Mailiwak unay kada kayo, mamang. Ni papanggan dagiti kakabsat ko. Adada ija bangkag. Uray dagiti kakabsat ko at dada ijay. Nagkagagdan. Ay, tumulong ak tumamat inton malam. Anak, kapag iso ang makasalog ak iti turo, di tayo makita ka adong sa agit ti Jeff asimrek iti lugar tayo.
Inkuyog mo ko manilulam Kayat na ko mati sumurot, tamailiw ka nung kadagiti kakabsat ko. Nairan namat nga da papanandakin ni Uncle. Balasa nga talagang ti anak ko. Kasla ka ano lang dahi. Ay, kasla saan nga rod ang mapupuutan ti panaglabas ti Aldaw. Tumaeng da taon. Ay, papang, mamang, uray mabayagpay. At ako makidawag kada kayo. Kayat ko kumaadarayan yun to ti panagturpos ko. Katwan anak ko. Umay kaminto ka nagiti kakabsat mo. Sumurto pa'y dalulam kaya nagiti ulitig mo. Apayasaan ka pa'y maturog. Adalam una yung tirabi. May kawa ka man nga tan iti kaawanan ni Christina. Narwama ko niti panakaya dayo ni Christina iti danata, Fernando. Ad-ada di makal iti sidong ni mamang. Anya nga ro ti pampanunutem. Kasla kaano lang ti panagamaamuta. Babaen iti panagsinsinurat ta. Nagtungpal iti panagasawa ta. Kat ita, bumalasangan ni Christina. Ura nagiti kakabsat na, bumalasang damutin. Iso na lang ta, kayo manggida. Sana kas ka ni Christina anapudaw. Ngam agpapadada na pintas. Imalada kanyak. Uy, ala, maturog na nga ro din. Bareng adan danom iti talon. Lumakayan na iti bulumon. Kablawan kay ti panagturpos mo, anak ko. May pagpanagkal kalaunay. Isagot ko kada kayo dagiti pamadayaw anaguntod ko iti dayto panagturpos ko. Ang apay nagluluha kayo, mamang. Ay, makaluwag iti ragsak balasang ko. Kas nasaan ang mauray da ito agundaway. Ala, bumabata yun ito yung tablado. Agur-uray dalulam kan nagiti kakabsat mo dita baba. Ay, bantayo ita, mamang. Kayo ang makapicture amin. Oray ni Lola, ganda giti uncle ko. Mabit lang nga tayo bakida. Ang amni, agturong damot gaya man dito eh. Nasikutan ako ni ti panagkawit ko. Awanan ti pagluganak. Kapilitan ang magmagnaak. Barang adan tumat la mauray ko. Amang anong madanaganan amang uray kanyak ni Lola. Ading, mabitaan. Kasanda ito eh. Saan ka magbutay? Nasayata ka tao. Siyak ni Rading. Ha? Nakita ka magmagna. Iso kinamakam ka. Amangan numaranaam dagiti barayirong ti panagpampanunot na. Nasikutan ako ni ti panagkawit ko. Awanan ti pagluganak. Kapilitan ang magmagnaak. Barang adan tumat la mauray ko. Amang anong matanagan na namang uray kanyak ni Lola. Ading, mabitlaan. Kasanda ito eh. Saan ka magbutay? Nasayata ka tao. Siyak ni Rading. Ha? Nakita ka magmagna. Iso kinamakam ka. Ang mga numaranaam dagiti barayirong ti panagpampanunot na. Rumpang kadingag talo kakiti ito lalaki. Itala ang makita. Nalabit nga da panagduaduam kanya. Saan ka mababalaw? Agsubliaki di bagyo, inton sumarunungal daw. May saka ka dito. Soldado kagayam. Agsoldado ak pala. Sumurot ka kanya. Adda tilugan ko iti grocerya iti asidag ti tsindahan. Kadwak dagiti darakkel ko. Kalpasan ang may tulnog ko ida. Si kamot ti itulnog ko ida balayo.
Kababain mat. Ang mga nuawanan ti maluganam. Itulnog ka langan. Kung naglakit din noon yan tinapasamag kan kaapok. Sapay na iranamat nga ron nga awan ni uncle mo. Nakapanunot san ang mga sawa. Di nasayaat no kasta, Lola. Aywan gayam, Lola. Ni Rading. No sa anak nga intulnog. Ang mga no sa anak pa nakasangpat. Naimbaga, Rabiyo. Kumusta kayo? Ay, nasayaat mo't, apok. Agyaman iti anos mo nang itulod iti apoko. Nakita ngamin ang magmag na. So kinamakam ko. Numuna taday jay akalsada ti nagnan na. Ayuyang nagiti barairo. Ay kat, agyaman akmanad iti kinasayaat mo, apok. Oh, nangad kayo ka din? Saan pa'y, Lola? Mabisinak nga rudan. Rading, makipangrabi ikan kada kami. Agyaman aklangan. O sige, sana kung ngagbayag pa'y. Malagip ko ni Christina. Talaga kay kayat natin makipagnaad ka ni Mama. Mabalin na kumamat ti agad iti kolehiyo ni kabisera iti kabang-ibang a probinsya. Asidot ngagpaisuday dyan nga universidad ditoy. Ngam narigat tilugan asumrek kan rumwar ditoy. Dahil talang agpaiso. Anya itayan ti arapaap ni Christine. Accountancy matjal alaan na kurso. Ang mga no ag-examin to tapno agbalin a certified public accountant. De andan ton anak ta nga accountant. Barang matungpal na day tangara paap na. Aywan gayam, sarong karak to idakan ni Mamang inton maminsan abigat. Sige, pambaram timang tari ti abasto na. Ken adapay panahon ko inton bigat amang isagana iti itugot mo. Saba, ken daddo mapaya protas. Christina, hindi laang ni Rabi ang nagamabmo kayo kin ni Rading. Nasingit ang ti panagsarsari tayo. Man nakigayam ngamin ni Rading, Lola. Nalaing nga gistorya. Nasingpat. Ang mga noon niya ti pagtungpalan ti kinasingit yo. Sa bagay, jak mababalaw no gayat kan ka. Tanapintas kan masirib ka. Kaya't namat lang ata ti makigayam, Lola. Gan, awan pa iti panunot ko iti dayta abanag. Agturpusak pa eh. Wana, nasaysaya at ang makapagturpos ka pa'y. Dakal ti sakripisyo dagiti dadakkel mo. Katuray nakipagnaid ka kada kami kinaangkel mo. Dagiti dadakkel mo ti agsaksakripisyo para iti panagkadal mo. Girl, I need you. I need your love. Agyaman at ta sinarungkaran dak, Mamang. May iliw akong kada kayo. Kadwayo ko madapapang kung dagiti kakabsat ko. Ay na, kinaikayat mat dagiti kakabsat mo ti tumulong iti bangkag. Talaga ang nagagat da. Intun, agadal da iti kolehiyo. Umay da ka di mat iti syudad, Mamang. Dayta ti saan ko nga ammo. Agturpos ton iti high school ni Annabel. Sumarunon tumat ni Isabel. Nagsisingpat dan. Uray agpapada da pa'y ababay. Kaya't kumamat ni Fernando nga damang tawid iti apelyedo na. Anya nga rod ti mabalin.
Naragsak kami kadagiti anak mi. Agpapadadaan na singpet ken masirib. Nasayaat man pasimurot kayo kan ni Amelia, mamang. Maragsakan na kiti da Annabel kan Isabel, ito makasangpot da. Bailiwakbot ka dagiti duapay nga apukok. Kit, kumusta amat ni Christina, mamang? Dayjay, napas nagmat iti panagadal na. Adan am muna nga agad-adal iti akademya. Kunak nga ruden ka ni Mamang Fernando, may sa soldadon sama ti makagasat ti anak ta. Saan kumapay ang makiinaram? Ada pa lang iti umuna at tukad ti kolehyo. Agturpos pa'y Dayta ba ti baga ni Christina? Agtalag kayo kadi iti inaunaan nga anak yo. Amuna teraramidan na. Nasayat Bakit? Kaano kayo ngagsubli di syudad, mamang? Sumurutak to kada kayo, tad nalapatag nga si kaswag. Makainiliw ko lakit ni dagiti apukok. Agawid akbot laag. Manipod nga binakanobya ti bayaw mo. Ay na, di mo't nagtal na ijibalay. Palubusan niyo no kayat na ti mga sawa, Mamang. Saan pa'y matanala daw? Aglalo no umubing tinatumpungan na. Ay, day tangarot kat. Tanda ni 20 atawan ti baet da. Ay ayaten mo't unay day jaya babae. Naggasatan ni Manong, Mamang. Ay agpaka mo kayon to ta sigurado adar ayan minto ti kasarda. Rading, si kagayam ti umawawang. Ay, kasangsangpot ko pa'y laeng. Nakadungamin ter aramidan mi di pagadalan. Nabayagan na kayat ko ti umawag. Gamitalangan ay kanak iti gundaway. Kat kumusta ti panagadal mo, Christina? Saan ka karimot lang nga marigatan? Narigat ti napilik a kursok. Ano sakta day ta ti inalak. Kabalam day ta, ipasnit mo lakit iti agadal. Katsi ka, kumusta ti panag-training mo? Narigat ti training dito yung akademya. Apay nga minakayat mo ti agsoldado. Napaggat ti biyag ti may sa asoldado. Aglalo no may destino kanto ijay Mindanao. Uray no sa dino ti ayan mo. Lugasat mong ti matay. Awan ti maramidam. Ken may sa, arapaap ko ti agbalin a soldado. Sa bagay, ada kabukbukudan tayo nga arapaap. Kuma, andan to gundaway ang makapagsarita ta. Saan lang nga iti telepono? Di tabagyo ko mga agadalak idi. Napanunot ko amayadayo ako na'y kadagiti dadakkel ko. Saan mo gayang makadundun na ragiti dadakkel kan kakapsat mo? Sapay lang ko mamamuktoy da. At danto la tagundaway rading. Adupay nga aldaw ti dumtang. Ito na ang araw natin. Ni mamang ti masyar idi papang. Naimbak, tasimurot kayo kini Lola. Anda na patag nga si kaswag dito syudad, Christina. Nagure ka man. Ada ka numot nubyo mon. Ala ni papang, ang angawandak. Pinubraan niya mati na istorya ni Lola kada kayo. Aggayam kami lang ka ni Rading. Kan saan pa ya soldado? Kahit ka lang ba't napag-isiman, anak ko. Imawag iti Rabi. Napaot mat ba si ti panagsarita mi? Dinamag ko nga rod no apay akayat na ti agsoldado. Umapapal da Annabel kan Isabel Fernando. Agpadata ka no anak kapasyar kada Christina kan Mamang. Uray ta nakainilyo damat ni Lola da. Sa bali mat laeng
Ninton Christina, timang pasyar kada tayo. Ngam, inton bakasyon. Mabalin na kumuyog tupay na Annabel kan Isabel kan Christina. Ngam, mailiw ka naman ti Christina ang agmulay ti bangkag. Panagaapit ton inton bakasyon da, Fernando. Maranaan dan to ti panagaapit. Uray di makkalin ti siyudad ni Christina. Saan na nga ibain ti lugar ang nagtaudan na? Saan na nga ibain ang nagtaod iti nakurapay, Fernando? Saan ta nga mo, no adda panggap na nga agnaad ditoy? Aglalo inton makaturpos ken agtrabahon. Girl, I need you. I need your love. Agpakadak, kumakada kayo, Lola. Nagawis ngamin dagiti barkadak, nagpasyar kami jay bagyo. Agpasyar, wano, makipagkita ka kinirading. Nabayagan, nasan kami ang nagsarita kinirading, Lola. Plano dagiti barkadak, nagpasyar kami to ijay akademya. Ay, kat, mabalin nga agkita kayo nga ron kinirading. Siguro. Saan anirading tirantak, Lola? Ay, palubusan na ka di? Ay, kat, mapan ka. Masapol mat nga agaliwaksay ka, apo. Narigat mat ano, pasig nga atan latan. Day tangarot ti nakapanunutan dagiti barkadak, Lola. Dua nga aldaw mi matlakit di itjay. Jack ni namnama dito apa nagkita ta, Christina. Naragsakak launay. Nakapasyar kami matlaan dito'y akademya. Kat naimatangan mi, ti pa nag-training yun. Agyaman ak launay, ha? Dito'y akademya, ti may sa arinanta dagiti barkada. Ha? Rumbang nga ron nga agyaman ak karagiti barkada. Abang, may liwak launay ken ka. Ha? Saan kumaada ito iti umno agondaway? Ngem, dakon malapdan tiriknak. Christina, ayayatin ka. Rading, maawatak ti marikrik na. Agat adalak pailaan. Saan ka mo takarintarin? Kan, saan ka kumaamasaktan iti dayto nga ibagak? No mabalin ko ma, jak kayat ti soldado apak ayan-ayatan. Ni, ay, kaslamot dun imbagam, asana ka may kari. Saan ka kayat nga upayan? Dayta ko mati pagpampanunutam. No pa'y ibagbagak dayto ay. Saan asya ti makatubong iti arapaap mo? Ito na ang araw natin. Rading, si kamot gayam ti bagbaga ni Lola sa nga ilik. Uray gayam dandanin pa nagsara ti klase, makumikom kalata iti pagadalan nyo. Kuna nilulam, kanayon ka no ang marabyan ka, asumangpet. Ado nga min tinaskan nga ikamakam ko. Sa panggap ko tagbakasyon ni Jay Lugarmin, to na agsara ti klase. Mabalin ka diti sumurot. Kaya't ko ang mamamudag iti dadakil mo. Sakbay amay destino aki di Mindanao. Ijay gayam Mindanao ti pakay destinuam. Good luck. Kidawak ngay kararagan na kuma. Sapay kuma. Tamayili siyak iti pinggad. Kabayatan ti kaadak to, ijay Mindanao.
Saan ko pa'y akayan ayat ng Kristina? Ngam tarigagayak amam mo kayo adadakil na. Pakaydayawan mi nga agasawa ti panakaamaamunikan ka. Agyaman kami, tananusam ti may dito'y nasulinek, nano mo ang lugar may baraw. Magustuak ti lugar yo. Naulimak. Presko ti angin. Awan siguro ti mapaspasamak ariribok dito'y. Daita ti mabalin mi nga ipanakkel. No pa'y no daduma, saan mo na maliklikan, ti panagririnikyan na iti mamartag. Sigun kin Kristina, agbayag ka no dito'y lugar yo. Iliwan na kami kano adadakkel na, kandag iti kakabsat na. Ad-ad na ngamin nga ijay syudad ti pagnanaadan na. Kasta ka di. Umununa tulatan nga ron nga agawid. Nasken ngamin nga agsaganak iti panakaibaon ko iti Mindanao. Agan-anad ka barok. Napagad ti lugar apakay distinwam. Eto na ang araw na Nagmayat agpakasyon dito'y mamang. Naragsak dito'y. Numabalin na kumangag na dakon dito'y. Ijay nga min syudad, ti adadadi makalam, Kristina. Ngampudno ka di, anaragsak ka matlaang? Man-mano ama ka din na kayo kin ni Papang kun dagiti kakabsat ko, mamang. Ada makitak aliday kadagiti matam. Mamang, Ada ka di pakay naigan ni Rading? Maawatan ka, anak ko. Gagangay ti kaskan ka iti makarik na iti ayat. saan ko amawatan da ito'y amarikrik-nak, mamang. Impasikot ko kinirading idinagdaton kanyak. Jak arapaap, ti makiayan-ayat iti may sa asoldado. Lukas ta, awan panagayat mo kan kwa na? Mama, Oh, apay di ka makasungbat. Nasingpat ni Rading. Saan ka nga agbutang no anya day ta marikrik nam? bayan tayo pala nga pagsaritaan day ta, mamang. Ipasnag ko pala ang ti agadal. Kasanon na ito'y Amelia. Nagpaot na ito'y abagyo. Madadaan lakit din nagitimula tayo amais. Sapay nadakil nagitibunga da. Kana, inton maminsan nga aldawon ti panagturpos ni Kristina. Amang ano saan tayo ang makadaray? Sapay nagkarita kada Annabel kan Isabel. Uray awan makukwartata. Agkukuyog tayo kada Kristina kan mamangag pasya rin di bagyo. Agturpusan iti kolehiyo ni Kristina. Mabayag pa'y matdaan na belkan Isabel tanagsardeng da iti makatawan. Gapunay tayo ti kinarigat ti panagbiag. Kana, marigatan da iti panagadal da. Aglalo ka ni Isabel. Timulad ngamin iti kurso ka ni Kristina. Ora ta saan mo tunay na napig sa ti angin. Inakmanlangan tabaan na iti natangkananan na binulig ti saba. Kano pumiksa man ang tiangin kan tudo. Saan kan arumwar? Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak kan ka. Parang madarayan tayo matlaang ti panagturpos ni Kristina. Saan ka matimtimag, Rading? Kumusta ti destino? Masaya at mat. No pa'y nariribo. Kristina, nadlaw ko nga itay sinabat na kitirida. Saan ka naragsa? Ninamnamak at ipamilyak ti dimta. Kimapsot mat ti bagyo. Amangan na saan da amadarayan ti panagturpos ko inton bigat. Inkarigatak ti nagbakasyon. Tapno madarayak ti panagturpos mo, Kristina. Agyaman na.
Kasta ti kinapatig mo kanyak. Sawem ti aramidag, tapno maklonag. Ang nasken ka di akid dawem nga agikatak a soldado. Rading, kabailam ka di, ti agikat, asuldan. Oh, apay saan ka matimtimag, Rading? Ay, kumusta ti destino? Nasaya at met. No pa'y nariribok. Ang nadlaw ko itay sinabat na kitirida. Saan ka naragsak? Ninamnamak at ti pamilyak ti dimtan. Kimapsot mo ti bagyo. Amangan mo saan da amadarayan ti panagturpos ko inton bigat. Inkarigatak ti nagbakasyon. Tapno madarayak ti panagturpos mo, Christina. Agyaman na. Kasta ti kinapatig mo kanyak. Sawem ko man niya ti aramidag. Tapno maklon na. Ngam, nasken ka di akid dawem nga agikatak ka soldado. Rading, kabailam ka di ti agikat a soldado. Kasapulan ka di dayta, iti kondisyon mo. Ammom ngay ayatin ka unay. Napatig mo ti kinasoldado. Agpada ti panagayat ko kin ka, ken ti kinasoldado. Saan na nga nga iayatan? Kasanuno aklunan ka. Kalpasan na, kabayatan ti kaadami ti gubatan. Amum ka di, ti kasakit na dayjay mapanawan, asaan ton amasubian pa. Christina, saan kumaday ti panunod? Ang kayat na ka di asawan day ta? Uwan, Radi. Nabayag at tiningitin ko direkta. Talagang ayatan ka. Agyaman na klawan ay, Christina. Naragsakak iti da ito nagbakasyon ko. Saan lang agaputa madarayak ti panagturpos mo. Ngam kiti, gaputa inaklon mo ti panagayat ko. Ito na ang araw natin, ang araw natin. At isa pala ti angin, Amelia, ngam nagsardungan ti tudo. Ngam, adang at agbiyahe alugan. Namnamaw ni Christina amadarayan tayo ti panagturpos na. Malidayan lakit din no saan tayo amakapan. Ikarigatan tayo, Oray mangipangpangtapay lang ti daka sa panawan. Inkarigatan tayo ti nagrubwat. Mailiw unay da Annabel ken Isabel iti kabsat da. Ken napatag kadakwada ti idadaray tayo iti panagturpos ni Christina. Umapapal da ken kuana. Kaya't da kano ti agbalinakas ken kuana. Sapay ko tamapagadal tantumat ida. Ikarigatak. Uray kasanot ti kinanumok. Kaya't ko ama ipaayan iti nasayat ang masakbayan na iti anak ta. Saan kung anay lamang ti marikirignak ka ni Rading? Talagamat ngay ayatik unay. Di lang aming kinasoldado na tinanglap po di kanya. Isapay ko tamailiklik iti pagkat indun agsublimanin iti destino na. Nasaysaya at kumapay no saanan nga iti Mindanao ti pakay destinuan na. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat pa. Nadlaw ko ti kinaragsak ni Rading iti pinmanaw. Inaklon mo ka din ti panagayat na, Christina. Uwan, Lola.
Kayat ko kumangagik kata soldado. Kasukat ti panagayat ko kenkwana. Narik na. Ano kasano ti panagayat na kanya? Napatag matiki na soldado na. Ay, saan mo ba't mababalaw? No katukad ti biyag na ti kinasoldado na. Naragsak ka kadimatlaan, iti ayan-ayat yo. At dakadi saan naragsak makiayan-ayat, Lola? Makita nga min ti kinaliday kadagitam atam. Lola, malidayanak nga ron amang pampanunod. Saan samat amadarayan dagiti dadakkel kan kakabsat ko ti panagturpos ko. Pumampanaw ka nun ti bagyo iti lugar ti pamilyam. Ngam napigsapay lang ti angin. Lola, ada tao. Amangan no ti pamilyam daytan, ingkakitaan. Siya akong ti mangilukat iti ridaw. Sapay ko naisudan nga paiso. Girl, I need you. I need your love. Papang, mamang, agyamanak, tanay karigata nyo matlang timay. Malidayanak lakit din, no saan nyo amay matangan ti panagturpos ko. Anya lakit di ti anak ko na ya. Kasla ubing agsangit. Kas nakaano lang, hindi maladaga pa lang. Nataangan na taon. Itapay laeng. Kablaawan da kan anak ko. Saan pa'y anan-anay ti panagbaligik, mamang? Ada kayat ko nga ipudno kada kayo. Anya day ta anak. Inaklon ko ni Rading, papang. Sapay ko mata maawatan dak. Sa anak pa'y ama asawa. Gaputa adu pa'y ti kayat ko nga aramidan. Nagkikita kayo kadagiti dadakol ko idinagturpusak Rading. Saan da ka nakasarita na imbag? Naipudnukon kadakwada nga gayan ayat ta. Tata Fernando, Nana Amelia, ay ayatek unay ni Christina. Maawatan da kayo. Kas kada kami ka ni Fernando. Naglabasan mi matday ta. Mabalin na istoryaken ka ni Christina ti pakasaritaan ti ayan-ayat mi ka ni Amelia. Awan ti inlimod ko kenkwana, papang. Dayawag launay ti kinasudi ti ayan-ayat yo. Kaano ka di ti panagsublim man ni Mindanao? Makalawas lang tinaitid a bakasyon ko. Makuyog kayo pa lang, iti panagpasyaryo iti bagyo. Ija iton nga agrubuhatak nga agsubli iti Mindanao. Amok na paggadtibiyag ti may sa soldado. Agan-anad ka ko ma. Agyaman aklaunay, Nana Amelia. Agan-anadak, para kin ni Christina. Ala, ituloy yu ti agsarita nga gayan ayat. Tagkasarita mi man ni mamang. Saan miya sigurado no kayat na ti sumurot nga agpasyar iti bagyo. Nadaras ti panaglabas ti aldaw, Christina. Inton maminsan nga aldawan, ti panagsublik iti Mindanao. Siguro, nung mabalin, saan mo pa'y kayat ti pumanawan niya? Lumabalin la ko napapaot ti panawan na panagpasyarta. Saan ako na makasurot kada kayo iti panagawid yu iti lugar ti pamilya. Di, inton sumarunong magbakasyon ka. Ang mga numakumikum kanton. Nang runa no addan trabaho. Anyagayam ti planom ita, ta nakaturpos kan. Agpaot ak iti dun na ti pamilya. Ipapas ko ti mangiliw kadakwada Rading. Aginanaak anay bag.
Sa rugiyak to tag review. Darang makapasaak iti eksamen. Ay na, may santo na certified public accountant, ti kaya na yat ko. Amang ano, sa anak to na may kari. Awan to ti agbaliw rading. Sapay ko makapasaak iti eksamen. Ikarkararag ko, amatungpal mo rin iti arapat mo. Saan lang para kanyak rading? No di ket iti pamilya. Naimatangam ti kinano mo ti lugar mi rading. Gansi ka ti rumbang nga ikararagak. Agan anad ka kuma. Nasaya ta si Murot kayo ka ni Christina ang nagawid dito'y mamang. Awan kadwayo ija balay. Ay, kinay kayat, but nga binji kapsat mo tinagna iti balay iti kaayan-ayat na. Jay, agdenden na dan nga uray saan da pa yan nagkasar. Nasayat man, tanakapanunot matlaang. No saan kuma nagsardeng ni Annabel, agturpos to kumamatan, inton umay atawan. Ay, napagyo ngamin dagiti mula mi amais. Kan uray ti kasabaan mamang. Sa marigatan kami iti panagadal ni Isabel. Kinay kayat na ti kurso ni Christina. Ay, mabalin, may saak to iti balay. Ijay kanumot Manila nga review ni Christina, iti pa nag-examine na. Imbaga ni Mama nga nagkukuyog kayo kada Annabel kan Isabel nga imay dito'y karayan. Iso asinurot da kayo kan ni papang mo. Nagmayat tagdigos dito'y karayan, mamang. Naimbag ka na sapa kayo kay may dito'y. Dapay panahon ko amang burak iti may sa arma. Dito'y tayo na mangal daw. Nasuro ka na makabulan asaan ang nakalap dayta, Fernando. Nalabon lakit di tinakapupok alamas. Nagmayaten papang, mamang. Dahito ito ti kailiw ko. Inton adda ako ni Manila. Mala, agsarsarita kayo. Rugyakaw ti mangitkat iti pakristi rama. Ay, kaano ka diti panagluwas mo, anak? Mabayag pa'y, mama. Ipapas ko pa iti mangiliw kadag iti kakabsat ko. Girl, I need you. I need your love. Ginanaak pa iti sumagmamano nga aldaw, Lola, sakbay nga agluwasak iti Manila. Ang kasanon da ito pag may sa kayon to. Kabailak, may sa. Sa nagkarikanyak ni Agkel mo. Intun malpas ti kasardakan ni Shodi. Makipagnaad ka no dito. Sayang. Madaman to pa'y laang ti pa nag-review intun kasarda. Tinapatag, makapasa ka iti eksamen, Christina. Saysaya ata lalaingam. Dakkel, adayaw dayta, dagiti dadakkel mo. Uwan, Lola. Kayat ko, agbalinak nga inspirasyon dagiti kakabsat ko. Taarapaap da kanumat, iti agbalinak kanya. Kumusta gayam ni Radeng? Nagsurat matadagos, idi nakadanon ijay Mindanao, Lola. Nagparbeng kanon dagiti kabusor. Amangan ka no kalaat nga umatake da. Kapaya nakamulengling ka, Amelia. Mailiw ka kandik ni Christina. Nasuro ka 2 bulan na nakanan na tayo. Kaslad ang damat ang mailiwak.
Manipod nga minubing, saan tayo unay anak kadandan na. Mabali na makumitan nga grib-review. Maring masango na tagsurat. No, kumustaan na ti kasasaan tayo. Ni nga tarading. Uray, kaayan-ayat pailaang ni Christina. Masaknanak mo ti kasasaad na. Sa pala kumaa, ta mailiklik iti paggad. Naitamat ngamin ti kinayat na. Naimbag, tanda telepono dito'y pag-abanga, kabayatan ti pa nag-rebuke dito'y Manila, rading. Isoan na awagan ka. Kumusta ti pa nag-review? Marigat anak nga ron. Kanayo na kamarabihan. Kas ita, sangsangpot ko pailang. Amo ka kabalam da ita. Masirip ka, Christina. Agyaman na kiti pa nagtalag mo kanyak. Ang mabigla ang. Baliktad saa. Sika kung matirumbo nga kumusta. Sumagmamanon alawas, anatalina ay dito'y destino. Nabayagan adi rin maot dagiti kabusor. Ang nakaalerto kami akan ayon. Ang mga nukila at alumibat na. Nagtibayo kiti day tang imbaga ma. Diyak kumakayat agi padamag kin ka. Tamo ka madanagan ka lang. Kat, agulbud ka kanyak? Nasaysaya at amaamwak ti kasasaad mo. Ay ayaten ka unay rading. Katjak kayat nga addanakis ama pasamak ken ka. Ito na ang araw natin, ang araw natin. Saan pa'y mat anak kapagkasar ti kapsat mo kanti kaayan-ayat na anak ko? Iso nga, agmay-may saak ijay balay. Nasaya at na panunot iti may dito'y mamang. Day talaan. Kanayon mat nga da kami iti bangkag. Adan sapay taraken yaw. Adda talo na nang. Saan na problema ti pangalaan iti kananda. Taado ti ngalog kantigi di tabakir. Pagsarsaritan mi nga rod ka ni Fernando apadasan mi ti agpangganakan. Nasaya at atan nakapanunot kayo. Ang mga la itinayon, iti pangalaan nyo iti pagbiagyo. Dakil nga mintigas gastusan da Annabel kan Isabel, mamang. Ay, agasam nga minta kolehiyo dang agpadpada, Amelia. Ala, saan na bali? Inton makapasa iti eksamen ni Christina, at danton, pagtrabahuan na, makastrikton ti kayat kasawan. Makatulong to kada kayon. Makaturpos tumat siguro ni Isabel, mamang. Ni Annabel tula ang ti problema. Ti Christina gayam ti kasarsarita yu ti telepono, mamang. Kumusta ka naon? Siyak mamati makisarita kan ko na, mamang. Mailiw kami ni ti anak mi. Hello, Christina. Mamang! Nangagkutitimot kiyo kini papang kabayatan ti pa nagsasarita mi kini Lola. Wen, adda kami dito takasar ni Uncle mo inton bigat. Saan kan sama ta makabakasyon? Nakaawid akto inton malpasak nga gribyo, mamang. Sayang nga ron. Day ta pa nagribyom ti pamaisam, anak. Sapay ko mata makapasaka. Uwan, mamang. Kat, dagiti kakabsat ko gayam. Ay, kimuyog da ka ni Uncle mo iti balay ti pakiasawaan na. Ni papang mo ti adda iti abay ko. Kaya't mo ang makasarita? Sige, mamang. Ipasublat yu kini papang ti auditibo. Uray, ti magkilat ti manggag ko. Ala, pasalitak man nga ron ni Christina. Uray apagbiit laang. Kanalbuang. Ay, bukas ta. Ang mga noda kabusor.
Naglingad na iti kakadwak, iti kasamakan. Sapay man manot iti kabalbalayan, iti da iti apaset. Diyos ko, tarabayan na kami kuma, iti da iti apa na kay pasungal-ngal mimanen iti rangat. Simbang put kamit kaya mahon, Christina. Nalpas ka din, ti panagribyom. Naka-examen at paikitin, Lola. Makaangas ako ni tinalukay. Mainanaan matlaang ti utek ko. Kat agawid ka kadi amang iliw kada papangkan mamang mo. Day tati planok, Lola. Saan kayo kadi sumuro? Saan siguro dadapay la napatag nga si Kaswag. Sige, ilipasyo pa'y day ta, Lola. Iliwag ti pamilya. Inton makasubli tayo dito eh. Hagsapulak iti pagtrabahwak. Uray awan pa'y ti resulta ti panag-examen ko. Adun to, tinapintas agundaway kan ka, inton makapasaka. No, mairwar mo, di examen ti kayat ko asawan. Ang magandang sublikan tupay kit din di syudad. No, adalakit di mastra ka kapag trabahwak dito, Lola. Sa anak ko man nga umadayo ka na kayo. Apos na adayo ak kadagiti dadakkel kan kakabsat ko. No awan tinaawat ko asurat, iti may sa akumpanya anagaplayak, sakbay anagawid ak iti probinsya. Di kami kumapay nagsubli kini Lola. Ay, nagligat lakit hindi makitsinda, nagado at tao. Uray akla maulaw. Ada ka di matlang naghatang yung pagiwarnak, Lola? Adda, daytoy. Kalaat ka nagtibayo ah. Sa anak samot anak kapasay iti eksamen. Girl, I need you. I need your love.